Tini krak salni sallo khwai forest bai khobokjak tokching hayakeba Hornbill Festival belai ni hom dodom ke palaijamani mangpli nukjakha. Aro jaga phaigi manjak phaikha Tripura Hamkrai Montri Vikas Deborma tei kubuni tangphang adong song. Aro jaga go kwbangma chajaknai traditional chajaknai rok phaljakmani nukha. O festival khaijakmani thai kotor ni park bisingo